Tini sangrok salni sanja jorao jompui jolani pathria gate risi bilisni khoroksa umor chisni ni Liza Deborma paithangni nogono bono kotok sorokjak khe manlaikha bini nukhungni borokrok bono amtwikhe kotok sorokjak nuklai logi no bono kotok sorokjakni tiklaiwi Bisramgon sakham nogo twlangwi thanglai bini nukhungni borokrok tei amoni yagulo Bisramgon joni sak nainai rok Liza Debormano kutui hini saklairu bini nukhungni yago o pati mungno kitinglai tabuk amchai gwnangwi kha khamlaijak langge engke bumano phun khaika nung boro private thangmani engke phai tongo auto bai ni sawano engke do phaike phaitung ta engke pha phaino hini jingna harmang tongo phaiya ulokai angbo thanga tibo engke bo auto bai je phaika tam bai phaika aini do khulokjak engke bumake bono rutuma hi thanga rutugui malia engke bong dolongno sungi nai mani rui engke bo yang ti khulogui je habeyoro pheno kotok sore thi tongkha ene nok nukungo kuno jamila ro jamila kuno gurui ani besabai ang bo iko private thango phayo tongo abo nini serais na an chiranu taklai engko Liza Deborma poria to taklai maidin pasung don bosku school ni satra ene norok ke bai ke nu phakya ba nogo o buma bono rutugui phaibe kangkai yang khulok jang nu khangkai talak khulok liya bo bain ti habi phaiga phaikangai oro nu khata buma norok ke apu nogo kri ke kri nogo bo saisung no jorabo na bo saisung no ke bo private thangi phaimani mo heng morok norok kuno mungsarok kuno saimia engke tabu bini ko oro tongo bini bag oro no engke oro kutu tongo oro kutu sini no sin nong ni yamo oro kutu tongo bini bag iko oro dajak phaike berajak engke bokhai o pheno khawi engko jak koita rogong khana mo haikot Abaca duca. asrung nai duita rong baji kena honi da saldi salni tini saldi tini diboni tini dibor ni sina ke omno karei kuno buibai ba am hero bahai matong bukhau kebo ani to an besato ang semia tam buibe boto thango phayo private poriyo school thango sokpayo nge tini se o obostang ene ke bai wala sulai rok ba ke no kungo ke bai kribo bo phaike poriwo maisawo thuwo asung no boni ke tabu bo jaga bo hospital lo tabu ke ni sai program to man ani selama sa beri masa ani beri no kora mono takle mai din pasin kata bo school pore don bosco school lo den bazar 11 স্টুডেন্ট নিজের ঘরের মধ্যে ফাঁসি দেওয়া তার মা বাবা কেউই আসলো না তখন এসে ফাঁসি দিয়া আত্মহত্যা করছে তো তার মা করতে আইলো আয়া সেটা দেখলো যে তার ফাঁসিতে আত্মহত্যা করছে তো ইসলামগঞ্জ থানা হাসপাতালে নিয়ে এসে গিয়েছিল আসার পরে পিএম করা হবে পিএম রাখা হবে কালকে পিএম করা হবে